Wakoshela Yehowa tshioshelu, wakangata nyama yonso idi miakane ne wa nyunyu yonso idi miakane, wakabifila bu mulambu wa kuosha pa kapia pa tshioshelu. Yehowa wakanunkila dipembu dimpa. Yehowa wakamba mu mutshima wandi ne, Tshiena ngela buloba mulawu kabidi, bualu bua bantu bakadi ne meji mabi mu mitshima yabo patshidibu bitende to ne pakulumpabo. Tshiena njimija bifukibua bionso bidi ne muoyo kabidi bu mungakenza diambedi. Pashala buloba tshidimu tshia kukuna bintu, ne tshidimu tshia kunowa bintu, ne tshidimu tshia mashika, ne tshidimu tshia luya ne munya ne midima kabiena bipanga tshiendelele nansha. Nyuma akujinguluile mu dina dia Yesu Kristo. Amen. Bana betu, nkadi munusekelele, nkadi munuele muoyo, nye nujingila diteleja dimpa dia di dia Tatu Nzambi. Tshiena bualu tshinuakusungula Bua tshikondo etshi, Nzambi wa kukukuila, kumukukuila ne kumutuila binu panshi, binu bia mitshima yetu ne binu bia mubidi wetu eu. Nzambi wa kukukuila, kukukuila nkumujula ne kumuamba mu muoyo wetu bu tshidiye, bu mudiye. Wa Bukole, Mufuki ne Muenzeji wa malu. Uvua mukunguila bualu bua Nzambi wa mukawu. Meyi a mu Mukanda wa Nzambi miaba mivule mu Ekesode, mu Lewitiki, mu Dutelenoma udi ubikila ne, Ndi Nzambi wa mukawu, Dieu jaloux. Bu mudi mulume kayi mua kusua ne muena kuende bamusangile ne munga muntu, bu mudi mukaji kayi mua kusua ne muena kuende bamusangile ne munga muntu, tshiji tshia Nzambi, mukawu wa Nzambi, udi dinanga diandi dikole kudi bifukibua biandi, nangananga tuetu bantu, kena witabuja ne patuamutuila binu panshi mu munya, butuku tudi tutuila lufingu mutshi musonga. Nzambi kena witaba nanku. Kena witabuja ne butumbi butudi tumupa yeye utudi tuimbila eu, utudi tuimbila mutudi tuimba eu. Papita tshitupa, tuangate butumbi abu tupeshe muntu wa panshi. Nzambi kena witabuja nanku to, bualu muntu mmuntu, Nzambi n'Nzambi. Kena witabuja ne, mulambu utudi tumupa eu, umutuakuenza apa eu, ne mulambu wa kusakidila, ne mulambu wa tshia-dikumi, ne mulambu kayi wonso utudi tumupa makelela anyi dilolo, tulu kuangata ni nzolo ni bia dipembu, tuyi kuteka ni ku lupingu ni ku nyonga, tubivuije bu ne bidi bia kulua Nzambi wetu. Yehowa kena witabuja nanku to. Udi muambe ne, Anu yeya. Aleluya! Anu yeya ke wa kuimbila, ke wa kuelela mbila, anu yeye ke wa kutuila binu ebi panshi. Muntu unanga misangu yonso bua buneme bua Nzambi abu. President wetu wa ditunga mubuele muabi eu, tuetu bamue ne tutua binu panshi kumpala kua Nzambi, kena ubala buneme buandi abu to. Udi udipuekesha, udi utua bintu biende panshi, bualu pa kumbusha wa mu diulu kakuena munga, kakuikala, kenaku. Meyi andi mubala apa, umue wa ku forme wa kutumbisha Nzambi, kumukukuila, kumutendelela, mudi. Udi mua kudilongolola biebe. Kutendelela Nzambi kudi tshinyi? Kudi kumutumbisha, kudi kumusakidila, kudi kumulambula. Kumupa ngumue mushindu wa kumukukuila, wa kumutendelela, wa kumutumbisha. Bualu budi buamba muaba eu mbua bikondo bia ntuadijilu wa diulu ne buloba. Badi batela Noa, umue wa ku bantu bakole ba kale, kadi wa ku bantu bakateleja tshiakuidi tshia Yehowa Nzambi. Pakavula bantu pa buloba, malu mabi akamueneka, bubi buakavulangana. Nzambi wakapangadija bua kubutula bantu ba pa buloba bua buenzavi. Kuyikila ne tatu eu Noa, udibu bamba ne, wakasangana luse ku mesu kua Yehowa, bualu bua wakadi muntu muakana. Munkatshi mua tshikondo tshibi ne tshinyanguka mudi bantu ba kale bamba ne, kupa kautu umona mbua to, tshikondo tshidi mua kuikala tshibi, tshikondo tshidi mua kuikala tshinyanguke tshia malu mabi, kadi difuka dikese dia badi batshina Nzambi didi mua kuikala. Aleluya! Mu meyi adi Paulo ufundila bena Lomo se, Udi wamba ne, Kanudifuanyikiji ne malu a tshikondo etshi to. Nuenu bikale batapuluka, nuandamuka ku dikudimuna dia meji enu, nuenu bine nudifile kudi Nzambi bu mulambu wa tshijila udi ne muoyo udi umusankisha. Mu bikondo bibi binyanguka amu, Nzambi utu ukeba bantu ba buakana bua kuyikila nabu ne bua kuteka plan wende mu tshienzedi. Mu muaba udi bintu bia bitotshi binyanguka, Nzambi utu ukeba musuka nansha umue. Tshikondo tshia Noa tshinyanguka. Kadi Nzambi udi usokola. Disokola adi ditudi tubikila lelu ne, ngasa. Muntu muenzela luse. Nzambi kumunungena, enza buatu, bualu bua papita tshikondo ndi mbutula buloba, ndi lokesha mvula mukole. Mvula mukole wa tshipupu wenze buatu, ubuele mudi muena kueba ne badi mu nzubu mueba ne bibidi bibidi bia ku nyunyu, nyama, bidi ne muoyo. Senayi nenu ku histoire, pakabanga Noa bamumuna ukeba mabaya, ukeba marteau, ubanga kupopa tshintu. Wenze ne buatu. Panabala mukanda wa Nzambi ne nunku bule bua tshintu atshi tshiakadi tshile mu bule, mu butshiama ne mu buondoke, mu hauteur, tshiakadi tshinene. Pakamutangila bantu, bakamumona bu muntu mutshimbakana. Bana bende babanga kumuseka, kadi yeye bualu bua wakadi mumanye tshiakadi Yehowa muyikile nandi, wakananukila ne kutshienza. Pakashikijaye, bakabuela imue bakadi Nzambi mumuambile ne babuela, ne nyama ne bimuna. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, Mvula wakabanga kuloka, wakaloka wa bungi, wakaloka mukole. Buatu abu ne Noa ne bakadimu ne biakadimu buakalelama pa mutu pa mayi. Bakadi kabayi babuele mu buatu bakabutuka, bakafua kunyima kua lupuola lule. Mvula wakakama, mayi akabanga kupueka. Buatu buakalenga buloba. Noa ne bakadi nabu ne biakadi mu buatu bakapatuka. Ke muaba undi mbangila Noa. Bantu ba Nzambi, aleluya! Tu definir Noa bua diba adi. Bebeje ne, Wewe nnganyi? Bele kukonka ne, Nowa eu nnganyi? Diandamuna didi munyi? Muntu, muntu muakane. Très bien. Didi dia kumandamuna. Anyi kabidi, ah, wakangana. Amba ema nkuluma. Nowa nganyi? Nowa muntu muenzela ngasa kudi Nzambi. Nudi nuitabuja nanku anyi? Udi wamba ne muenzela ngasa bua tshinyi? Bualu bana bakufua, mana meku akufua, bantu bakubutuka, kadi yeye udi mushale ne muoyo, muenzela ngasa kudi Nzambi. Nzambi muyikile nandi, Nzambi mumuleje njila wa kupanda. Nowa mubuele mu buatu, mvula kena mumubutula. Muntu muenzela ngasa kudi Nzambi. Nowa muntu mupanduke ku lufu. Lufu lua kubutula bakuabu abu. Nowa muntu mupanduka. Nowa, Nowa muntu muleja luse, luse lutamba bunene kudi Nzambi. Misangu bua bana ba muaba eu ba pamuapa ne bakadi mu mashinyi kudi bena ndeji bakadi badi mushinga wa bungi banga badi bakadi experience muaba eu bikadi bienze buwule mu mashinyi tene baya bafika ne kuya mashinyi a kukuluka Bangula bitalu, balukune muntu mudibonde mu mashi, e udi mua kuikala biende mufu bu banganyi? Baya balenga bumvua bu muikale ne tshioyoyo, basabule mu mashi amu, bafila ku buanga, e katuena bamanye ni wapanda, e katuena bamanye ni wapanda. Dilua lutabala mesu, bonda pa makala lupatuka mu lupitadi amu lupingana pambelu. Payeyi wamba histoire wa tshidiye nabondele meme bana betu pandi ne muoyo apa pandi muoyo bua tshinyi? Patuakadi nakadi musombe muambe mu Lakers. Ndonga mu lycée. Dilolo dikuabu tshiena ne bibungama kayi to. Oh, yayi payishe. Payishe ne munyine tshimalamba tshiakadi tshilu butuku bena kale badi babala tshimalamba tshiakadi tshilu butuku ku carrière tshilu bavu bamba ne tshivu tshilu ne tshia manda mpindieu bisi wakadi umuka mu Kananga 2 Bia kututa, tshimalamba tshia kututa bisu. Tuakupuka, meme muana muteketa, tuya tuenda mu mayangu, tole ntole ya mashi itulaba ku, ku mikolo eku. Tshimalamba tshikuimana kukoka tshidia ntu, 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 ntu. Badi bakoseka ebi bishadile ku bisabata bakadi batunduka, kadi batuambila ne ku tshima, ku, mu bisabu anu muntu umue. Wakadi kabidi mamu wa bena nsoni mupanga, nsongakaji wa mu bena mukangalemu, wakadi utendelela matuku a kushala mu parwase wa Dinanga, wakalua kuya kufila ku Lubumbashi, bamba ne, Mupanga udi mupane wa carburant ne mupanga wa kupanda ku lufu. Aleluya! Wana ngosoni bu Noa, banga bakufua, banga bakubutuka, kadi udisangana ne muoyo mukuyakana. Udi mua kujingulula bungi bua badi mubuele nabu mu mpitadi. Udi mua kujingulula bungi bua badi bakuluka tshimpalantanta. Mmunyi muakukuluka wakufua? Wewe, misangu mikuabu disama dikole dikukuata, tumpa tshilua benyi, tumpa tshilua benyi, unua, utuka bisululu, makele wewe ne muoyo. Kadi mumvua ne bakadi bangate bayi nabu kuende ne wakuya kuenda. Ba Nzambi, aleluya. Luse lua Nzambi ngasa. Ba bungi badi bamupua muoyo. Misangu ya bungi ntu ngamba, Paudi mu dikenga, paudi mu buowa, bana betu ndombeshayi, bana betu ndombeshayi. Lombela muananyi eu apete diplome. Lombela muananyi eu apete dibaka. Mulombela biandi apete mudimu. Ah, muana wakupeta diplome, muana wakushikisha kalasa, muana wakupeta mudimu. Nzambi wakumusabula. Kadi diandamuna diebe ku ngasa wa Nzambi au didi tshinyi? Munangi mutuenzenza misangu ya bungi, misangu ya bungi. Nukubikilangane, luayi ne mukanda ne mu muaba wa tshinuinu tushete tudi mua kutuka tusatu tunayi munkatshi mua lumingu. Kadi aka kundi nukututuelele bua tshinyi? Nembele ya malu nuelela muananyi mbatele bakadi mu kalasa 30 mbakuate babidi ebi binene munkatshi mua babidi abu bana betu bandi ngokandi nuelela malupa udi wenza bibi adi balonda da lumingu tonsa ngobesa nsango nsansa Tatu kamunyusakidila Nzambi bua malu onso mimpe mamuenzela. Bitutula kukuabu ne bituimanamana nabi kumpala kua Nzambi bu diandamuna dietu ku ngasa wandi kadi bipetangana to. Noa udi utuleja dilejo naku. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, pakapatukaye mu buatu, Noa wakasungula nyama ya mu yakadi mu buatu ayi. Badi bamba wakayisungula yakadi mimpe ne yakadi miakana. Wakalongoluela Nzambi tshioshelu. Tshioshelu mmuaba wa kulambula Nzambi. Bidi wenza bia kuasa tshioshelu ne kusungula nyama miakana bua kuyoshela Nzambi bidi bileja ne, yeye kakadi muena tshitu to, kakadi muena tshipua muoyo to. Mumanye ne, muoyo udi nawu eu mbua wa ku diulu eu. Aleluya! Ne mumanye nanku. Udi ulongolola tshioshelu, udi wangata nyama, mukanda udi wamba ne, wakayishipela. Udi uyishipela mene muenayi. Noa ki n'createur wa nyama, ki mmufuki wa nyama to. Mufuki wa nyama ng'wa mu diulu. Kadi yeya, Yehowa wakamupesha anu bukenji bua kuenza ne nyama ipanda mu buatu. Udi uyisungula miakana, udi uyipesha Nzambi pa tshioshelu. Bena Kana bakadi batendelela, bakadi balambula mushindu au. Genese chapitre 9. Bua mushindu wa kulambula kua Kana ne Ebele, nudi numvua bidianu bia muomumue ebi. Umue wakalambula ne mutshima mukuatshika, mukuabu wakalambula ne mutshima muololoka bu wa Noa eu wa kukeba ne, Ntshinyi tshidi tshia mushinga tshidi tshia kupesha Nzambi wanyi? Panualala mu mikenji milombi idi Nzambi welele bena Isalele bua kulambula, wakabakandika ne, Binuasua kumpa nyama, kanufidi nyama mulema to. Kanufidi nyama mufue disu to. Kanufidi tshidi katshiyi tshiakane to. Aleluye! Noa udi usungula nyama ya mushinga bua kuyilambula pa tshioshelu, kulambula Nzambi wetu. Dileso. Nzambe na nga napesa yo nini? Nzambe na nga napesa yo nini? Toto. bantu badiele lukonko adi bu muoyo. Kadi muntu wambile bena kambayi, tuandamunayi. Nzambi nanga pesa yo nini? Udi wela lukonko adi wamba ne, Pandi mvuluka bionso biudi mungenzele tshimpanga, pangabala malu onso mimpe adi Nzambi mungenzela, pandi mbala ne meme eu nakadi mua kuikala mufu bu bakuabu, pandi mbala ne meme eu nakadi mua kuikala mubutuke bu bakuabu, pandi mbala ne meme eu nakadi mua kuikala tshiyi tshindi etshi to, pangabala bidi Nzambi mungenzele, ne muenzele diku dianyi, ne muenzele muena kuanyi, ne muenzele bana banyi, muenzele muoyo wanyi. Imukudile konka ne Nzambi wanyi, tshinakupa menemene dina dia tu. Nzambi nanga napesa yo 50. Wakasinjana mina ndolabo. Nzambi nanga napesa yo 200. Kadi ubipetangana to. 50 musangu wakachiri bwana to. Mumane kukupuka to bwana kukushika. 50 musangu wabo nganga tetiteu ya ya munga ni chitupa cha chinga bala bakasha bitachisha kali bidimu kwanza lukunowa wakakulama wakakupandisha mu tshipupu tshikole mu malu makole pawakamubikila wakakumva wakakuleza luse udi mukolesha muoyo. Misangu usenganga ke mungenanenga yangu udi mua kuikala munkatshi mua babeshi bakuabu kadi minwe minwe eyi mimanya ipitshisha ya ya couleur wa jaune wabwene wa mudibalabe ipitshisha ya couleur wa wabwene wa tshilamba tshia mamahe dipitshisha ya couleur wa kapula maya yangatela mudi bamanya dilokupitshisha dia couleur wa maya matamba mino iyi dimokupitshisha bine dia lukule iyeku apa yeye ifinuna yela tonge zetungangane anu uyimachi to uyimachi uli mokwenzi bye uli mwakenze mukazi wa kadi pamudimachi chikumbana mwowe kupesha Nzambi udi mukwenzele kumwakenzele ino wamo kubadi bunene bwa nyama kubadi neyi yamani mokushala panshi kubadi nebibidi mokunemesha kwenzi bumubanzi mupote to bora yakodi mokwele konkane meme mukuninga mupepele lwa moyo byaswangala dolara bidibisana magarisa muntu awusa jana mune didine bidibisana bya mokubitoku makasa Noa ingileso Zambi wali mupandisha Zambi wali mwende naye bana babutuka nyama eyi ili ni mushinga kayi dutamba mushinga wa chidi Nzambi mungenzela patwasokulambula Nzambi bana betu tubale bintu byonso bitwenzela tudiye tumanye mua kumupa bualu nudi bumvu muaba eu padi ulongolola nyama eyi emumanyi udi uyipesha twetu bonso kwetu ne muaba ne bapasteur ne bakulu ne balami ne bena kuitabuja pamuapa tutu tudidinga wewe wakumamui bua kupa Nzambi ubala pasteur ubala ne banyemela bambu a pasteur ubala bakulu omunyi natumbelela batu basale muaba batu babyakanyangana ubala ne mbyakalani pala kukusonga apu batu babyakanyangana kabyena nanku to mesopali matangile kudi upapa bantu bintu ne upapa bantu moyo aleluya enza bua Nzambi enza bua Nzambi bu mudi Noa wenza ulongolola wani mulambu wa nyama ya mushinga mukole miakana udi uyishipela Nzambi dileswa bidimba. Tuetu bidikishidile nsona ebi, tangila bungi butudi misangu mikuabu muntu mubuele mu nzubu emu ne mukamone pamutu ne nkama ibidi. Bidikishidile nsona ebi bia tubala ku dituku ne ku dituku, tudibala bu muomu mutupeshe mupuya wa muoyo. Ngumu ya badi bakulu bafue kayena kubala ne mukole bua lumingu, tudibala bu Noa. Nzambi mutupeshe mupuya wa muoyo, bungi bua badi bafue kabena kubala. Katuakulua kuimana kumpala kua Mukelenge wetu bu ne nyama idi kayiyi miakane to. Nzambi udi wamba ne, Ndi musumuina kupa udi umfila mushindu kayi apa? Ne disanka. Udi umfila ne disanka kayi mumuenzeja ku bukole to, anyi udi umfila kayi ne kanyinganyinga mu muoyo. Bakadi bamba mudi Pasteur Vernon, muntu wa ba Pentecotiste wamba ne, Wewe umvue ne kuena ne disanka pa kufila nansha 50 anyi kuyifidi to, bualu mulambu wa diambedi udi Nzambi ubala mutshima. Mutshima wewe mumanye Nzambi, Nzambi udi witaba ne milambu eyi, mutshima udi uyifila ne bupepele buonso. Padi mutshima mukuatshika, Nzambi wa munefu yani enfili byani bwabamuna enfili byani balwala kunjana to twetu katwena twenza bwa nanku to twetu tudi twenza mulomwa bwa bamanye ne tudi bantu benzela ngasa tudi bantu bafwila luse tudi bantu basungila tudi bantu bapikula. Bena Ndeshi ne benyi ba Ndeshi, sangayi waho. Aleluya. Kadi bualu butambe bunene budi mu mvese mbua tshidi mulambu au wa Noa wenza. Tshidi mulambu wa Noa upesha Nzambi pa tshioshelu wenza. Nzambi ki nkudimatshi. Nzambi ki mpofo. Ngakamba biakua ne, Nzambi katu ne tshimpumpu to. Tshimpumpu, grippe. Badi ne tshimpumpu badi ne sinusite mbena ne tshitshitumbu mupuya to. Badi bakula grippe mumukuate, sinusite mimukuate ne meme tshitu mupuya wa bintu bionso ebi tshitu ngumvua to. Kadi Nzambi kena ne sinusite, kena ne tshimpumpu to. Udi umvua dipembu dia tshintu tshionso tshimpe, ne dipembu adi, dipembu dia mulambu wa ku tshianza tshia muntu, didi ne bukole bunyungisha nkuasa wa Nzambi, bushintulula mapangadika adiye wangata. Bible udi wamba to ne bantu bambe ne, Noa wakatuma milambu uteka pa kapia, milambu ipatula dipembu, dipembu dia dipembu dia mafuta. Bobu boshe mafuta a mbuji muaba esekitu bakosha bakosha mafuta a mbuji muaba awu. Dipembu adi dibanda, mukanda udi wamba ne, Yehowa wakanukila Dipembu dia mulambu wa Noa divua diandamuna ne kayi ne tshimvundu, kayi ne nsilinzi. Dipembu adi dibanda ukoka umvua dimulenga, dimubuela, ushintulula biakadipangadija bua kuenza. Biakadipangadija bua kuenza bibi bikole bia kubutula buloba, bia kushintulula sezon ne bikondo, bia kutupakaja sezon ne bikondo. Kadi nudi numvua wamba ne, Bualu bua mulambu eu bua dipembu edi, meme tshiena nshipa kabidi buloba ku mvula bu mungakenza diambedi to. Aleluya! Tshiena ngenza kabidi nanku to. Dipangadika diende dia kulua muntu udi mua kuenza mutshima wa Yehowa Nzambi ku mushindu udi muntu udituala kumpala kua Nzambi ne mudimu wenza. Nzambi wakutula diyi, tshiena nkutula kabidi buloba bu mungakenza ne. Bikondo bia luya, bikondo bia mvula, bikondo bia mujibu, saison ayi bidi bishala nanku. Mvula nalokela buloba, buloba nebumeneshe midioko, buloba nebudiundishe midioko. Bua tshinyi tshiena ngenza tshingakadi mua kuenza to? Bualu bua mununkile dipembu, mununkile dipembu dia mulambu. Mununkile dipembu dia mulambu, mutshima webe munzuluka, luse luandi mululaye Noa ne ndelanganyi yonso ne bonso ba pa buloba. Bua tshinyi? Bua tshienzedi tshia Noa. Mu meyi a budi buleja ne, ku mulambu wonso muimpa mulambula Yehowa Nzambi ne mutshima mujalama, kulualua bualu, bualu bulualua budi disanka kudi muena mulambu au. Ebele wakapa Nzambi ne mutshima wandi wonso. Nudi numone Nzambi wakanyisha mulambu wandi. Mbiakamukebela mukawu kudi muanabu. Pashishe, vulukayi meyi adi mu mukanda wa Misambu, mu mu mukanda wa Nsumuinu, Nsumuinu chapitre muisatu, verse wa tshitema ne wa dikumi. Nudi bamanya muntu wa nunku wa bena kale Solomo wambila ba tshikondo atshi ne tuetu kabidi ne, Tumbisha Nzambi ne biuma bieba. Mutumbishe ne mamuma a kumudilu a mu budimi bueba, nansha ne biebe bimuna. Mayele ebe nukuwula panyima pa kumutumbisha ne kumulambula apu. Mayele ebe adi uwula ne bikadilu biebe nebikupongolola mvinyo mupiamupia. Mayele a Nzambi kaena ushima to. Meyi a Nzambi kaena ushima to. Kudi bantu bakadi bakuate tshintu etshi m'principe. Principe nkuamba ne mukenji wa mudi biamu mudibi bienzeka. Kudi bantu bakadi bakuate principe eu, badi banyungulukamu, badi bamuteka mu tshienzedi, badi mu bualu ebu, badi bamanye secret wa bidi Nzambi wenzela mioyo yabu. Badi bakuate ne mutshima wonso muimpe muololoka. Tshipesha Nzambi ne mutshima wonso muololoka tshidi tshibanda kudiye. Wakambila Konelio ne, Mitendelelu yeba ne bintu biutu ufila abi biakubanda ku mesu kua Nzambi bu tshivulukidi. Kudi badi bajingulula bualu abu, badi bamanye ne, mu buimpe buonso kuenzela Nzambi mulambu mumupa kamuena dijimija to, kadi mudi tshipeta tshidi mua kupanga kumueneka lelu, tshidi mua kupanga kumueneka bu wewa, tshidi mua kumueneka nansha mu bana beba, nansha mu ndelanganyi yeba. Ki mema, mema mudianyi ditabuja bana betu bena bena eglise catholique ba pretre bambi netu kabatu bafila mulambu to batu bamba na tuetu tukadi badifila bu mulambu kadi meme ntu ngamba mudianyi ditabuja ne meme ne tshianyi tshintu tshia kuenzela natshi wanyi Nzambi mudimu tshia kumupa Tshiena ngezite to, bualu muvuanyi kulala ne Nzambi kudi ne, anu ngenzele mutshima wanyi wonso tshiyi muenzeja to. Mukelenge udi upingaja kutamba, udi upingaja bia bungi. Mulambu wa dipembu, mulambu muimpe mulongoluela Nzambi, nkutekesha kulu kuenda. Meyi adi amba ne, Kanubutshidi. Pa buloba apa padi bishi, padi musuasua, padi dimoma bidi mua kunyanga, kadi mulambu muimpe mupa Nzambi nkonte munzulula kudiye. Pangashala bianza bitupu, yeye nampingashila. Aleluya! Mulambu muimpe mupa Nzambi Ndikombola dia ku mutshima wende, ndikombola dia ku mutshima wa Nzambi. Yehowa bikale muntu wa pa buloba bamupa wewe mukupa wewe mukupa wewe mukupa wewe mukupa. Mutuma shefu wenu wa mudimu kuji sudi ukutabelela amawangemo makabwakala dishina lya kushala bikala muntu wa pa buloba wenza nanku kadi Nzambi wa mu diulu bantu ba pa buloba badi ne tshipua muoyo bantu ba pa buloba misangu mikuabu badi ne tshitu kadi Nzambi wa mu diulu udi kayi upua bualu muoyo muena bionso muena tshivulukidi tshia kusangula Nzambi kena upua muoyo kudi badi benza bu mudi bobu benzelamu to kena ubapua muoyo to udi mene ubakeba bena tshivulukilu badi bamanye mua kupa Nzambi mitshima yabu badi bamanye mua kupesha Nzambi tshiabu tshintu tshisunguluka badi bamanye mua kupa Nzambi wabu mulambu. Ee, ekeleziya yetu nenu ya ekeleziya yetu nenu ya kwetu kuno kukasa yetu katuena banji kufika ku tshipidi atshi bakese kadi minga miaba. Abu badi bamba ne badi nabi ne badi nabi tshiena nkumola uyu muoyo to nakadi ku Kinshasa ku Kawasi wanga luendu lua muena Kilisto niyishe muniyishe mulunda wanyi pasteur Elisha wambile nankulu nankulu wambile bena paroisse aba kabena nansha bungi butudi. Sumbilayi pastere billet biandi bia Afrika ne kutala. Umone bansonga balume ne bakaji bajuka, bana ba bana batekete bajuka, umone batatu bajuka kunyima bana ba dollar kabisa tshiena amu 30 mille 300 dollars bana bambila bena kameme badi bamba ne ah kadi se udi mumone abu kudi ngomushindu ah ngomushindu kadi wetu mushindu nenu udi wa mushindu kayi mushindu wetu wa bungi misangu mivule ngua mutshima mukole mutshima wanyi bualu buimpe buenzela Nzambi bualu buimpe buenzela mu ekeleziya ah kiminu ayi yayi ifinuna donc bana badi pasteur bakatumanya ne yisha tumuelelayi mulambu bon ubulul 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 ngangati bianyi nensanga munene bu mutudi ba bungi pabalabu nansha biobi bilu 20 mbimukumbane Bungi munyi budi balami babala mu mishete yetu ya kufila eyi mabeji a 20 mabeji a Bible? Nzambi mutuenze nenu kontrole nansha muaba utudi basombele. Yeye mutume muanjelo wa kontrole bua kutangila bibombu bietu, bua kutangila bibuta bietu, usangana amu 200, usangana amu 50, usangana amu too, tudi tupanga. Misangu mikuabu tudi tudikangila tshiibi tshia mushindu utuenzenza kumpala kua Nzambi mufuanangane ne wa Kana. Ebi bunene nukuyayi nabi kunyi? Kudi bangatona badi batekeshangana, badi batekeshangana. Mumune pakakuambuka ka muena Kristo wele bienu mudi wele misangu mikuabu ikumufunda kudi muenu kuende. Muenu kuebe udi kudi unyanga maku. Muenu kuebe udi muena Kristo bantu kuamba bualu be anu yeye, bantu kuamba bualu be anu yeya. Kadi tumukutangilani, tumuebani yeye udi mua kuenza nanku mumanye ne Noa, mudimanye ne Noa, mumanye bidi Nzambi mumuenzela. Wewe wenzenza mushindu wa udi umvua ne kakuena tshidi tshitambe Nzambi bunene, nansha yanyi dolare, nansha yanyi 20.000, nansha yanyi 20.000, nansha 100.000, tshidi tshia kupa Nzambi wanyi ndiku, kuteketshi bua badi bamba to. Enzela Nzambi weba udi wenda mukuna. Udi mukuna udi wenza bu mudi Noa wenzela. Nakadi nakula bua tshilumbu tshia milambu, nansha mu muoyo wa Konelio ne mu mioyo ya bakuabu bavule ba bungi. Kabiena anu bua bantu bakole to. Mulambu wa kupa Nzambi udi mua kunyungisha, udi kabidi ulenga too ne bana. Yo. kumudilu verse muitanu. Yobo chapitre wa kumudilu verse muitanu badi bafunde ne, Pakadi Yobo wimana kumpala kua tshilambuilu tshia Nzambi, wakadi ufila milambu bua bana bandi bonso, mu mena a bana bandi bonso, wamba ne, Misangu mikuabu bana banyi mbenze bibi. Misangu mikuabu bana banyi mbapange kumpala kua Nzambi. Misangu mikuabu bana banyi mbenze bienzenza kumpala kua Nzambi. Kabiena anu bua bantu bakole to. Nunku patudi basungule ne Nzambi ngua kukokela Nzambi ngua mulambu, ee, mbulelela, tudi tumupa bua tshinyi? Mbua udi ukengela bintu anyi? Ki mbua udi ukengela bintu to. Umuambe ne, Meme ne nzala tshiena nkuambila to. Nyama yonso ya pa mikuna nyanyi, wewe Nowa wa mpindieu. Nyunyi yonso ya pa mukuna nyanyi. Kadi wamba ne, Fila mulambu wa kusakidila, fila mulambu mulengela udi usankisha Nzambi. Bualu bua Nzambi udi musue mutshima udi umanya ne, Yeye wakumpa, ndi ne bualu bua kumupingajila. Yeye wakundesha dinanga, ndi ne bualu bua kumulesha dianyi dinanga. Yeye wakungenzela bimpe, ndi ne bualu bua kuandamuna ku ngasa wandi ne ku dinanga diandi adi. Diba adi mutshima kawena ukola to, mutshima udi mupepele. Bidi bimpe bia kuela meka meka akuelele to ne ayi kayena ne bualu to. Bidi bimpe bia kunua ku nkanda. Bamana kupetula ku mudi bungi munyi? Wewe umue dikumi ku lumingu abi bidi bimpe. Bidi bimpe mbia Adi anu bidi bimpa, kadi tshia kuimana natshi kumpala kua Nzambi bu mulambu wa tshivulukilu, wa kusakidila, wa kumutendelela nawu, wa kumukukuila nawu, wa kumuambila ne, Nzambi wanyi, mulambu diambedi wa mutshima wanyi, mulambu pashishe wa bintu bianyi, meme ukabuyi buebe nakadi kuikala tshinyi? Mvua kuikala tshinyi? Tshivua mua kuikala atshi. Bena Kamayi bavua nakumuambila mundi ngambila bena Ndoshi. Banga bakadi balu bantu lua tutu lua te babuele kukuasa bamene nkusu ku buana babuele kudi kudi nkusu ya nkusu ya mu bilamba nkusu ya mu bilamba yakadi milayi bende ne nsuka eyi bapalala ku mutu tudiebesha ne tshingalu meme mene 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 ntshinyi banga ba milongo yetu bafua nangananga ndekelu wa tshidimu etshi mudibu benda bakonkoka eu wakufua tokuya kujika eu wakufua tokuya kujika Patudi tshitudi lelu etshi, tudi bu ba Noa basabula mu buatu, benzela luse, baleja ngasa. Wewe tshiebe tshintu, tshiebe tshintu tshia mushinga, wewe ukoleshe muoyo weba bua kuimana natshi kumpala kua webe Nzambi to. Ukoleshe mutshima webe to. Bakaji muaba eu balela bituka, balela bituka. Ba bamuteka ku diku, ubandisha kilo ulua muntu. Bakadi bamuamba ne muntu udi Nowa longesha Nzambi dipembu, longesha Nzambi dipembu dia webe mulambu. Udi biebe Nowa Udi ku luseke luebe aku Noa, muambile ne, Nunkisha Nzambi webe dipembu dia webe mulambu. Ambila Noa udi ku luseke luebe aku. Muambile kabidi. Ah, dipembu dia webe mulambu ngunyi? Balanda, aleluya. Tshiena kulekela Nzambi wanyi, tshiena kupua muoyo to, bua malu makane onso audi mungenzele. Tshiena kulekela Nzambi wanyi, tshiena kupua muoyo to, bua malu makane onso audi mungenzele. Hey, kumulekedi. Umupu muoyo, kadi paudi kuena umupu Kudi mua kuikala ba Noa muaba eu anyi? Meme ndi Noa. Meme ndi Noa. Tatu wakadi musombi wa masua, wakadi wenza mpingu uluka nkuasa ya nkoti. Wakantuma mua kulonga mu koleje Saint Louis, musombe mu ntangu Saint Bernard, nsabuka ka mibongo elua. Muntu wakana nende kuetu, tatuende wakadi ne biuma bia bungi, wakamuteka yeye mu internat mu koleje, mu internat. Babadisha misanga, babadisha nzolo, babadisha babanuisha mabele. Kubabidi abu, meme ne yeye wakadi mua kulubuluka kulua muntu umue. Yeye, meme ndi Noa. Mu 2015, ndi nlongesha mu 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 ISP. Kunyima kua kalasa, ndi mmona muntu ulua ungela muoyo, mmumanya. Nyeye muana wakabuejabu mu internat au. Kakajikija kalasa to. Pakapeta diplome d'etat, wakaya mu malu. Mpindieu udi mulue kupingana mubuele mu premier graduat munkatshi mua balongi banyi. Ndi mumona muntu mubidi wanyi wela matshika, ndiebeja munda muanyi emu ne, Nzambi, mu biobi buanyi bantu balua bantu, wakadi mua kulubuluka se nyewu ke wakadi mua kulubuluka. Ukadi ulubudi untshina, Bonjour professeur, ela mene luaku luaku, imuele mu tshitupa, wambila bakadi ne mutotsha ne mukusema nende pamue bitewu professeur wanyi, kadi tudi basombe nende mu tshibasa tshimue. Meme ntu Noa, musabule ku musoko, ki mbua tatu wakadi nabi to, ki mbua bakutshuata bangenze nunku to, bu kabuyi bua Nzambi tshiyiku to. Meme ndi Noa, ndi ngebisha ne kudi banga ba ba Noa babuele meme eu mu nzubu emu anyi? Bimane bikulu. Bavuluka ne, tshindi etshi, mundi emu, ki mbua, ki mbua buenu buetu, ki mbua tatu, ki mbua mamu, ki mbua bukole buanyi to. Nzambi ngudi mungenze nunku. Badi muanyi bimane kulu. Ah, Noa idi ya bungi. Noa, ba Noa badi ba bungi. Ah. Kadi patudi bimane ne kuulu aku, tudi tudia ne dibanza. Pawavuluka ne, udi tshiudia tshikua ngasa wa Nzambi. Banona ne kayanda kebe.